Lawv los me ntxhais, yog tias me tub lam ncaj ces me tub ho yuav kwv nej ces ua rau me tub pab kwv no mus tom tsev los mas. Txiv, tsam nej mus deb deb los ces tsam sab sab neb ces kuv mam li kwv kuv xwb yeej tau os. Kwv li no xwb kuv yeej kwv kuv es, kuv kwv kuv xwb yeej tau os. Tsis sab thiab os tus muam, muab los rau kuv pab koj kwv thiaj li tsis sab sab koj. Kuv yog txiv neej ces tsis txhob sab kuv pes tsawg es, hnyav hnyav thiab ces muab los rau kuv pab koj kwv xwb, koj tsis muab los. Li ces neb thaiv pliag me neb mam li los, es kuv mus ua ntej lawm os, tsam tej zaum koj niam lawv nyob tom tsev tos tos thiab. Hluas nkauj, ua cas es neb tsis sawv nrog neb lawm xwb na? Cia peb mus tos neb lub tsev es peb thiaj li pom neb lub tsev mas. Tau mas, yog li ntawd ces kwv es los kuv qab los tom no ntshe tej zaum yuav sab koj me ntsis os. Huab, koj txiv los txiv hais li na, dab laug tus tub es no kuv zoo nkauj kawg thiaj li los sav. Yog lawm lauj, yog lawm ntag, kuv yuav tsum tau mus txais nws lub dej, nws thiaj li yuav paub hais tias kuv noj nkuaj thiab kuv noj siab zoo li cas. Huab, tij laug, hnyav hnyav heev li os, ua cas koj twb los sab sab es koj tseem yuav kwv dej thiab na? Muab los es no es kuv pab koj kwv thiaj li tsis sab sab koj os. Koj huab, tsis sab thiab os, twb los kuv los ncaj nraim li, kuv pab koj tus niam laus es xwb os, twb tsis hnyav pes tsawg thiab. Huab, tij laug, yog ua cas es koj ho paub kuv lub npe no? Koj nyuam qhuav pom dheev kuv xwb es koj sim paub kuv lub npe lawm ntag. Niam laus, ntawm koj es yog dab laug tus tub es tuaj deb deb heev li na, es tsis txhob muab nws kuv qhov kev ntawm koj es cia nws los mus so sab sab heev li. Ua, os, ha nws, thov txim os tij laug, ua kuv tseem tav koj kev lawm thiab, ntshe sab sab koj heev li lawm pob, thov txim thiab. Nkauj huab, hnyav hnyav ces nyob ntawm hauv tsev twb zoj zawg lawm xwb thiab ces, muab los rau kuv kwv es thiaj li yuav tsis sab sab koj, tsam ces koj ho tsis muaj zog thiab thiaj sab sab koj heev li. Yog li ces koj pab kuv kwv noj mus hauv tsev na, es hnyav hnyav thiab na. Niam laus, tuaj es tij laug nej los hauv tsev no es yuav los ua su rau tij laug thiab txiv nkawd no tsam nkawd tshaib tshaib plab. Au, ua li los mas niam hluas. Ua cas zoo li koj yuav nyiam kuv tus niam hluas luaj li? Ua cas hais txog kuv ces koj yeej tsis mus los kuv hais ib lo lus uas yuav meej kiag li no? Cas koj yuav coj zoo li koj li? Ib tug hluas nraug es coj dab tsi li ntawd? Kiag los sav, kuv twb muaj tus hlub lawm sav, kuv twb muaj kuv tus nus lawm os. Tsam ces kuv tus nus tuaj txog, kuv tus nus paub, kuv tus nus ho tsis hlub kuv lawm os. Yog lawm sav. Me tub, twb tham niam ntim no lawm ces tsam koj ho sab sab thiab es, no koj kav tsij mus pub tim txaj khuam os. Kuv twb hais kom me ntxhais nkawd mus kaw thauj chaw tid lawm os. Ua li ntawd phauj, yog li ntawd ces kuv mus pw ua ntej lawm os, es pliag koj mam li los pw nawb. Au, koj kav tsij mus pw ua ntej es, phauj ua ib qho hauj lwm me me ntawm no es, phauj mam li los pw os, es kav tsij mus pw os. Yog li ces kuv mus pw ua ntej lawm os. Niam, ua cas tsis pom niam laus li ces? Kuv mus pw ua ntej lawm os, ib pliag nws los es koj mam li hais kom nws los pw los kab. Kuv nyuaj nkees heev ces kuv mus pw ua ntej lawm os. Xyov mus ua twg los me ntxhais, nws kav tsij mus pw ua ntej es, kaj ntug nws thiaj li yuav sawv tau ua tshais os. Aw, ua li os niam, Yog li ces kuv mus lawm os. Ob phaum, kuv cheem yuav mus yos ua si es, koj mus pw ces koj txhob liam hom rooj es, tso pliag kuv los kuv yuav khi tsis laib os. Me tub, yog koj yuav mus yos ua si es, yog koj puas pom Kas Nas, yog tsis pom ces kuv hais kom Mav nkawd coj koj mus es kho tawm li yus pom qab os. Ob phaum, yog qhov ntawm koj xwb ces puag ta kuv twb los ntsib taum kev es, kuv twb nug tau nws lub tsev lawm os. Tus muam, tus muam, koj pov tau tsaug zog, yog koj tsis tau tsaug zog no koj puas kam es tawm tuaj nraum zoov no nrog kuv txuag lus ib tug pliag na, es koj mam li yuav rov qab los puag. Kuv tseem tsis tau tsaug zog os, es koj yog leej twg, koj puas kam qhia koj lub npe rau kuv paub thiab os? Yog koj xav paub ces koj tawm tuaj nrog kuv txuag lus es koj thiaj li paub hais tias kuv yog leej twg mas. Es tawm tuaj ntawm no xwb kuv yeej tsis ua cas rau koj li os, kav tsij tawm tuaj mas. Koj yuav tsum qhia hais tias koj yog leej twg es kuv thiaj li kam hom. Tawm tuaj mas, koj yeej yuav paub hais tias kuv yog leej twg. Yog li ces koj nyob twj ywm es kuv mam li tuaj. Nkauj Tsuas, koj pheej xav leej twg na? Tus uas hu koj ces nws yog kuv xwb os, es yeej tsis yog leej twg li. Kuv xav hais tias nrog Mav los nrog Suav nyob tas tshaj tus es ho tuaj hu kuv no na. Yog koj xwb los? Kuv xav tias ntshe yog leej twg no. Nkauj Tsuas, kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom kuv nrog koj txiv tuaj na, tuaj es tuaj yos poj niam rau kuv na tiag. Thaum thawj kuv tuaj ntsib koj kuv pom thev xwb kuv cia li nyiam lawm. Koj puas kam mus nrog kuv nyob thiab puas kam kuv ua tus hlub koj mus tag ib sim os? Tsam ces koj pom thev xwb koj cia li nyiam, tiam sis koj pom thaum tshiab xwb koj tsis hlub thaum kuv lawm ne. Tsam ces koj tos kuv es koj tsis hlub kuv lawm os. Nkauj Tsuas, txhob hais li ko mas, kuv pom dheev koj xwb kuv yeej nyiam tag siab tag ntsws. Yog hais tias koj kam kuv yuav hlub koj kom tag ib sim os. Tsuas, thov kom muaj tseeb li koj hais os. Koj puas paub tias kuv pom dheev thaum koj me los txog tav no kuv yeej hlub koj, kuv nyiam koj lawm hos. Kuv los ib yam thiab tiag, kuv yuav hlub koj mus tag ib sim os Nkauj Tsuas. Nkauj Tsuas, cas zoo li koj npau npau thiab koj tsis tshis os, es kuv ua dab tsi tsis huv ces koj thiaj kiag xwb. Tshuav wb twb paub tau ib lub xyoo no lawm, yog ua cas koj tsis nrog kuv mus nrog koj nyob li os? Nkauj Tsuas, koj tsis txhob txhawj mas, kuv twb nrog kuv niam kuv txiv tham tag lawm os. Lub lim xiab saum toj no hnub 13, tsis li hnub 14 kuv yuav tuaj coj koj, es koj tsis txhob txhawj na. Kuv yeej tsis dag koj li os, es tsis txhob quaj lawm os. Koj yuav tsum hais tiag tiag nawb, kuv yuav nyob tos ntsoov koj os. Me ntxhais, xyoo tes tag kis no kuv yog tsis pom koj tus niam laus li ces koj mus ua neeg nram teb es nws los es kuv mam li hais kom nws los kab tus os. Ua li niam, ib pliag nws los es kom nws dim thiab tuaj coj kuv na, tsam ces hauv ho tsis tshua tau luam thiab os. Au, ib pliag nws los es kuv mam li muab nws yuam dim thiab los koj kab tus os, kav tsij mus tsis txhob ntshai. Ui, Tus muam zoo nkauj, ua cas koj yuav zoo nkauj luaj es koj yuav mus dab tsi na? Koj puas kam kuv nrog koj mus thiab? Thov txim yog kuv muaj tus hlub lawm os. Es neb yuav mus dab tsi ces neb mus neb, kuv tsis yuav nej nrog kuv mus lawm. Tus muam, kam es kuv nrog koj mus teb mas yom? Kuv twb hais tias kom neb tsis mus na has, kom neb mus neb hauj lwm es kuv mam mus kuv xwb no na has, tsis hnov lawv cov na. Hoob, pab yog, tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg thiab kuv nyiam heev, tab sis mas zoo nkaus li me ntsis nyuam sub. Nkauj, seb koj puas nyiam tiag li koj hais mas. Yog hais tias koj nyiam na, kuv mam li pab koj los yeej tau na. Yog li ntawd ces koj kuj pab kuv sib ces hais rau kuv xwb mas yom. Yog li mas koj pab kuv os. Npawg, txhawj dab tsi na? Yig kiag xwb los mas, txawm nws muaj lub nraum zoov los kav tsij tuaj lam nrhiav ntsej na, yig kiag ces yeej laib xwb los mas. Yog li mas koj cia li pab kuv sib kom tau rau kuv xwb nawb. Yog li ntawd ces los wb mus tsuag tsuag thiab tsis ntse ces tsis laib os. Tus muam, koj cia li muab thaj txuas rau kuv es kuv cia li nrog koj mus teb xwb los mas. Kuv twb hais tias kuv mam li mus kuv xwb no na has, ua cas yuav tsis hnov li ne? Koj cia li muab los rau kuv los mas, kuv pab koj nkag xwb na, kuv yeej tsis ua li cas rau koj li os. Koj txawv los mas, koj txawv ua si koj tes tus khiv na laiv, kuv xav hais tias kuv ntshaw ntshaw no na. Cas yus mus ho txaus ntshai ua luaj li na? Yog li ntawd sim txiav xwb mas, kav tsij txiav, txiav kiag seb koj txiav puas laib mas. Koj txhob xav hais tias kuv txiav tsis tau koj no na, kuv sim txiav los mas. Pauj, pauj, los tau no seb. Li ntawd, niag xav hais tias nws yuav ua cas rau kuv los tau na, kav tsij muab kuv rab txhuv los rau kuv. Yog li koj yuav ua li cas rau kuv mas heev zog no na, ua rau kuv seb. Niag ntsej muag, nws cia li tso kuv na, kuv yeej tsis kam yuav nws li na. Nws cia li tso kuv, kuv niam, pab kuv os, pab kuv zis los os, kuv tsis kam yuav lawm na. Niam thiab kuv txiv pab kuv os. Niag ntsej muag, nws cia li tso kuv na heev. Ntsej muag, tso kuv na, kuv niam, tsuav pab kuv os. Ua cas niag maum no es yuav mus tau zog ib tug tas tshais laus li no, es tsis paub laus li ne? Yog lawv nej tus niam hluas qab mus nram tej yig, tsam nej tus niam hluas yuav tsis tau lus no lawm cas? Ua cas koj mus ua tsi ntu tam no es koj yuav tsis paub laus li na? Hej niam, peb los txog pem kuv tseem los saib lawv ua si lawm na. Los lawm ces nti tiag, lawv koj tus niam hluas qab mus nram tej saum nws tsis tau lus.